Invoco lo que no invoqué ayer, vivo rápido. Migración inerte de mi mente hacia el espacio. Vacío sonrío sentado como un indio. Porque las mejores cosas nacen desde el silencio. Aprendí el concepto, busqué mi método. Aunque fuese erróneo lo tomé como un reto. Ey, cerré los ojos, pronuncié mi om. Y ahora viajo por todo el mundo sentado en mi salón. Y el idioma de las nubes me dijeron sei, sube, vive libre sin cadenas, si no huye, condensate y llueve, enfádate y truena, y si no disuélvete y vuelve a la tierra heterogénea. Me disolví y aparecí en un precipicio. Sentí el vértigo, el miedo del principio. Me dijo todo bien si permaneces en tu sitio. Confía la gravilla, pero siempre estate quieto. Tardé un momento en darme cuenta que lo que pretendía no era esa meta. Quiero ser libre, no estar en la maceta, volar como cometa, viajar por todo el planeta. Así que comencé a andar, tenía cosas que hacer, preguntas que zanjar. Ser libre, encontrar la paz, tan solo eso, solo mi lugar. A lo lejos vi el sol resplandeciente. Quería brillar y broncear a la gente. Quería flotar y que de mí dependiesen. Quería brillar y que me necesiten. Salir por las mañanas, dormir en noches. Salir por las mañanas y dormir en noches. Y después de tanto llega a la conclusión que para mí horarios es igual a prisión. Por lo tanto, seguí sin más, sin perder las ganas, buscando otras atmósferas. Cansado de andar, me paré a pensar y escuché el rumor de un río desembocando en el mar. ¿Dónde vas? ¿Dónde vas tan deprisa? El mudo me acarició con su brisa. Únete a mí, me dijo si no tienes prisa, que yo soy el cambio y si eso ya luego me explicas. Yo excitado, fascinado por su devenir, su continuo flujo, cuántas vidas albergas ahí. Dime tú, ¿qué será de mí? Si nos hacemos uno, el ciclo tendrá fin, ¿eh? Pues con jodas, ¿no?